Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Jumpa lagi dengan channel Makekan ya. Kali ini Makekan mancing di Sungai Cipencit ya. Di Kabupaten Sukabumi, Kecamatan Cicurug ya. Cipencit. Oke, yang telah like dan komen dan subscribe-nya saya ucapkan banyak terima kasih. Semoga panjang umur sehat selalu kawan. Saya sudah celom kawan. Mudah-mudahan ada cintanya kawan. Yes, wis. Mantul kawan, mantul. Yes.
Demikian, karena tidak ada sambutan lagi, saya ucapkan sampai di sini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.